Nakalamoromda DM University campus ngarang numidang thokkhiba bom pokhaibagi thoudok Leikhidraba Keneji meeshi gi matangda shemkhiba JAC na ngasi Chief Minister N Biren ga unaraba matung yanaba purakpadagi Hayeng Leikhidrabagi Thawai Yaodraba Hakchang Louragani haina JAC asigi Co Convenor M Premchand phongdorakli Chief Minister N Biren ga unaruba matung wafamasi phongdokladuna Premchand na hai JAC gi mihud amadi imung manung gi miyoi sing yauna Chief Minister ga unabane Unabaduda JAC ki maikai tongan tongan ba demand sing yauba memorandum ama Chief Minister da pishin ke demand sing adudi ngarang gi thoudok to chenaba miyoi punamak pungni funipan gi manung da puthokpa Leikhidraba gi imung manung da karma nangnaba matik chaba ex gratia piba Leikhidraba gi imung manung gi miyoi amada chanaba thabak ama hapa amade Leikhidraba gi mitam mama DM University campus ta thamba haibasine demand sing asi Chief Minister na thubada thabak ton thorakani haibagi thajaba pirakhe Maduna maram horaga JAC na Hayeng asi Leikhidraba gi Thawai Yaodraba Hakchang postmortem tawraba matong aroiba mathau mangam pangthoklagani haina makna makhatana phongdokhi Object se khoi honorable CM unajarubane JAC ga dubo akoine taleba demand sing chataru demand sing asi ayamana koi pangthokpirani haidana koi takpirokgi matungina Hayeng asi koi JAC na angang asi koi postmortem tawraba matungda Hayeng ai wasi koi JAC mdi mu manung lona dead body asi Louragani hana thamjagi chato dimana si ahanbada hariba angang asigi sata si mihada sida chenariba mioi singa pungni phuni pani manungda sarkarna pharaga soidna putok aga koi matik chawa dandi bigani habi thajaba bibiba koi ki Leikhidraba angang asigi mu manungda koi masaga chanaba thaba bibigani habagi chato dimana yawriba point si soi koi soidna ma pangthogani habi thajaba bibiba aroibada JAC na appeal amakaktang tawjaningba lebak miyam damadi ngarangi koi angang koi Leikhidraba laiwa rabisa sigi JAC ki maikai degi lamdam asida ngasi gi thokliba koi gi siraba koi lebak prada punam wanaraba kuki ga maitai gi leriba conflict asigi maraga sida koi imasel goiba hana sunaba gi thaba si yaragadi khudak tigi lepiu haiba appeal amakak koi JAC ki maikai degi thamjari